Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Jammu and Kashmir ahavar Pahalgam pu adim along okchum pran atum katengkheng ajok tourist mate kejui kelangdam bang 26 atum aphan ke-apvek abangphu bangphli atum aphan suspected mate kahunthe padopon tanglo. Lasonsi anerlo ang-ang aporsi Pahalgam along kejui kelangdam atum anglum along inglong asong pen okchum pran atum tengkheng dundutlo. Laso ajok India angkang prekjam adim pen laso adim along kejui dam bang 26 atum apran damtanglo. Military a-helicopter pen areng keso atum aphan ke ingthum damsi se kelang ahem an pali ponlo. Lapen Union Home Minister Amit Shah lapen Prime Minister Narendra Modi, IB Chief Tapan Deka, Home Secretary Govind Mohan, CRPF akehoi Gyanendra Pratap Singh, J&K DGP Nalin Prabhatan, J&K CM Omar Abdullah lapen ajahak Army akehoi atum chingki chethan ponsi operation asai dengpon bomlo. Laso ahut suspected mate kahunthe pon ateng ke Asif Fuji, Suleiman Shan lapen Abu Talha atum bang kethom atumsi ke-ap pusi non amat kepangthek padopon. Lapen halapu Tikka Anglong along operation asai kedeng ponbom ahut banghini abangphu atum aphan longponsi encounter asai dengponsi pathi ponlo. Laso ahut AK-47 hele bong kethom, pistol bong lapen hele magazine amu kereng haihui sitame kelongpon pado. 22 और 23 अप्रैल की रात को तकरीबन 1 बजे आतंकवादियों की संदिग्ध हरकत को उड़ी नाले के नज़दीक दुश्मन के एक नज़दीकी लॉन्च पैड पे देखा गया। इस हरकत को देखते हुए हमारी सर्वेलेंस, हमारे ड्रोन्स और साथ ही ज़मीन पर लगाई हुई हमारी एम्बुश पार्टीज को रीडिप्लॉय और रीसाइट किया गया। आतंकवादियों की line of control की नज़दीक आती हुई हरकत को लगातार ट्रैक किया गया। तकरीबन 3 बजे आतंकवादियों ने जैसे ही line of control को पार किया, हमारे एम्बुश ने इसे एंगेज किया। फायरिंग तकरीबन 2 घंटे के आसपास चली, जिसमें कि दो आतंकवादियों को मार गिराया गया। इसके बाद इस घने जंगल के इलाके में तरतीबवार तरीके से सैनिटाइजेशन और सर्च की कार्रवाई की गई। इन मारे हुए आतंकवादियों की पहचान हमारी पुलिस के द्वारा की जा रही है। ऑपरेशन में दो AK rifle, एक 9 MM Chinese pistol, magazines और बड़ी मात्रा में एम्युनिशन बरामद किया गया है। इसके साथ साथ एक आईईडी, जिसका वजन तकरीबन 10 किलो का है, उसे भी बरामद किया गया है। इस सफल ऑपरेशन से हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज और सुरक्षा बलों ने आतंकवादियों की एक बड़ी साजिश को नाकाम किया है। ये ऑपरेशन सुरक्षा बलों के बीच के अच्छे तालमेल को दर्शाता है। हम आगे भी इस इलाके में अमन और विकास के लिए लगातार कोशिश करते रहेंगे। International Desk Report, Karbi Anglong Live.